Tony, tere siin VR Gaming HD. Mõtlesin, et vaatame siis, mis selle Collector Editioniga Far Cry Primal PlayStation 4, mis me saame sellega koos. Mõtlesin, et Collector Edition. Kõigepealt siis on, siin on tavaline karbikene, paistab aga suhteliselt paks, ilus, hambad nagu noh, ulatud kohe välja ilust, et noh, siis saad tõsta niimoodi vaikselt, saad tõsta, lapsti. Selline karbikaan on siis põhimõtteliselt. Nii, saame selle. Siin on siis karp on selline. No nii. Mis see kõigepealt on siis? Põhiasi on muidugi mäng. PS4 mäng, mis on ilusas foolium. Noh, põhimõtteliselt foolium või kuidas ma ütlen seal pilt. Foil. Pilt on nagu peal karbib ja mis lägib, kui natuke liigub seda. Noh. Ja saad siis plaadid sisse panna hoidmise jaoks. Siis on muidugi, noh, siis on mäng ise, mis on karbis, Far Cry Primal, Savage at Heart, ilust isa boonustega siis põhimõtteliselt. Nii, mis meil on? Siis on veel muidugi soundtrack. Mängu soundtrack, mis on ilusti DVD-l. Siin on päris palju lugusi. 27 lugu kokku. Mis on minu arust päris asjalik mingi plaadi kohta. Nii, mis meil on siis? Siis on Primali digitaalsed boonused, mida ma saan kasutada. Nii, siis on meil kaart. Far Cry Primal Guard, Map of Oros ja muidugi on Easy Venia Phrasebook, kus on igasugused mammutist ja noh, kus on kõik järjest seletatud põhimõtteliselt. Et noh, vaatame, siin on pilte muidugi, Survival, Adep One Dish. Okei, vaatame siis natuke, ma tahaks kaarti vaata. Või pärast vaataks kohe selle kaardi ka ära, siis mis see kaart nagu meile näitab täpselt. See on päris mõnusa papi peale. See on selline mõnus nagu nahka meenutav papp. See on täitsa huvitav. Kena selline kaardikene siis põhimõtteliselt. On kõik täpselt ära näidatud, mis siin nagu on, siis siin on mammutid, siin on siis põhjused, siin sa võid näida oma selle looma, siin on mis kohad, nüüd on väga hästi ära näidatud, aga see võib alati sul kõrval olla, mängu kõrval, siis tead vähemalt kuhu või minna on. Digitaalne unlock, mis me saame kaasa, on siis põhjused kolm ekstra missiooni Legend of the Mammoth. Ekstra relva saame, The Blue Shasty Club, ehk on siis kellegi luukene. Kellegi luukene on see siis Unlock Digital Content, selle saame kaasa ja siis lõpuks on ka veel 4 upgrade meile nüüd see missioonidele. Ja ma vaatan kohe. Mulle meeldib see karp iseenesest mängu hoidmiseks, näiteks see on ikka, siia saab panna mänguplaadi ise ja muusikaplaadi veel ja
kusjuures väga-väga kena. Ilustab välja, ta räägib päris ilusti. Ma ei tea, kas siin näha pärast on, aga natuke vist ikka on nagu 3D natukene meenutab, kui vaadata. Tühi muidugi praegu, Steelbook. Soundtrack on kindlasti hea, sest siin on põhi mängu muusika plus Venia audio recordings. Eks siis nad on artistide poolt järjetuvad. Nii. Shavage. Ja karp on põgus juures päris äge. Vähe ohtlik on need, et ära murduvad kifad, aga tegelikult suht tugevast materjalist on see karp tehtud, et ka ta nii kerge kemu või murdu. Päris äge. Nii et, joo, see jääb ka mälestuseks. Ja vaata, mis siin raamatus siis on veel. Facebook. No nii, meil on siin igasugused. Ah, siin on päris nagu kohad joonistatud. Siin on info, Izila kultuur näiteks, siin on kirjutatud, mis kulti, kuidas mida öelda või kuidas, mis on life or spirit, haju, mis keeles, kuidas rääkida. Siin on väga elust ja tegelikult seletatud kõik need asjad. Plus veel pildid, natuke infot. Last year. Pole paha. Exploration. Relvad on ilusti ära näidatud. Mis asjad täpselt mida teevad. No, pole paha. Päris ilus raamat tegelikult ausalt öeldes. Survival, jah. Basic. Mis asja see täpselt peab ütlema? Basic. Nii, Tribes of Oros, Takar, Yul, Patari. 3 tribe on siis põhimõtteliselt, kui ma nüüd õieti aru saan. Minifonetic mingi kuid on veel. Okei, Welcome to Oros. Jah, et selles mõttes on Easy Venia Facebook. Okei. Kus juures asetus ostes tuli see komplekt võrreldes tavalise mänguga mingi tellides ainult mingi üle 10 euro kallim. Nii et see tuli igastahes väärt seda raha. No mis siin on? Põhimõtteliselt oleks poest ostada mingi üle 60 euro tuleb Far Cry Primal, ise see mäng lihtsalt. Aga noh, kuna ma tellisin, kõik see asi Collector Edition läks kokku maksma 70 midagi. No, muusikaplaat, raamat, kaart, lisavidinad, Steelbook, see on minu olis ka väga lahe, see jääb kindlasti kasutuses väga äge asi. Kaart ise on äge, nii et minu olis on see väärt igat senti tegelikult selle komplektiga. Nii et soovitan soojalt seda proovida. Nii et, okei, nii palju siis sellest. Siis järgmised videot tulevad juba Brokerstest ise mängust. Okidoki. Näeme jälle varsti.